Elliw dwi, a dwi'n byw ar ffarm Odro yng Nghapel Garmon ger Betws y Coed yng Ngogledd Cymru. Ro'n i'n athrawes Gymraeg ym Mhatagonia yn 2010, ble ro'n i'n byw hanner y flwyddyn yn y Gaiman a'r hanner ola yn Rhelew. Dwi rŵan yn gweithio fel swyddog marchnata a chyfathrebu i'r Coleg Cymraeg. Dwi'n ceisio annog mwy o bobl i astudio rhan o'i gradd prifysgol drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna restr hir. Dwi'n methu y bobl yn amlwg am y ffrindiau draw. Dwi'n methu yr awyr las fendigedig o'n i'n weld yno bob dydd. A hefyd, y byd natur a bywyd gwyllt gwahanol sydd yna. Swn i wrth fy modd yn cael gweld y morfilod a'r gwanacos a'r penguiniaid unwaith eto. Hefyd, y bwyd arbennig. Dwi'n methu'r asados. A dwsed y leche, hufen iâ o hufen iâ siop bara. Swn i'n licio dymuno Nadolig llawen iawn i bawb dwi'n nabod draw ym Mhatagonia. Meddwl amdanoch chi gyd a gobeithio y ceith bob un ohonoch flwyddyn newydd dda. Gyrru sws fawr o Gymru!